Karbi Anglong angkangpi Venture School, Higher Secondary School lapen Venture College kedo-an athanbang atum achiklo abainong mate salary kelongledet ajok penang athanbang atum kesung kepho kachetong nang. Lapen Karbi Anglong adang Venture School, Higher Secondary School lapen Venture College athanbang atum lo kethan ahem kedam kevangji aphan anta tangka kave ajok penang Venture School, Higher Secondary School lapen Venture College athanbang atum dehin amo kadure laso ajok penang an Venture School kachinghapji angring keklang. Kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi amethang achambar along pherangke amei kangni pon ahut kepangdak pon ke Phaikuni achiklo angbong Karbi Anglong kedo-an Venture School, College lapen Higher Secondary School along athanbang atum aphan achiklo abainong pipo pu amethang achambar along lamthe ningje pon. Bonta Phaikuni achiklo kalisi non pini Matijong achiklo nangle thu-etlo mate ningkan ban ke keparthupo bonta non pu anta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi lapen anparta Team Karbi Anglong atum achiklo abainong kipiji kalisi ingsamrisi dolang. Achiklo abainong si piserak nangji pu penang an ahamphang asong atum Education EM Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council along sitame pinpur alo pajirdamlo. Lapen social media, Twitter, Facebook along sitame penang an abangphu bangphi atum achiklo abainong piserak nangji puke post abang dopiklo. Team Karbi Anglong atum kaiketa education ahin paphrang nangji pu penang an amei along ningje ponlo. Lapen kedamtang apor ahut sitame Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi alangli sitame penang an Karbi Anglong adang school along humri damlo. Lapuson achiklo abainong jongsi pipe pulote Karbi Anglong alongri along kacharli ahin mate education ahin kapaphrangdunji kalisi thanbang atum ning oirui asonsi theklong. কিছুমান ওলাইছিলে যে টিচাৰ্ছবিলাক মানে চেলেৰী এতিয়ালৈকে 5-6 মাহমান হৈ গ'ল, দিব পৰা নাই। কিছুমান প্ৰেছ মিডিয়াও কৈছে, কাৰ্বি আংলং ডেটো চেলিব্ৰেশ্যন কৰি আছে, এইখিনি দৰমহা দিব পৰা নাই। এই কাৰ্বি আংলং ডে আৰু এইটো চেলেৰী বেলেগ আছে। ইয়াত চেলিব্ৰেশ্যন এইটো অলপ বেলেগ ইছ্যু আছে। আৰু আমাৰ চেলেৰী কেলে দিব পৰা নাই, কেনেকুৱা হৈছে, এইটো কথাটো এইটো আছে। CEM doctor Tuliram ৰংহাং ইমান মৰম আছে তাৰ থকাৰ কাৰণে যে this is the first time যে এনেকা এডুকেশ্যন টিচাৰ্ছবিলাকৰ কাৰণে ৰেচপেক্ট দিয়াৰ কাৰণে তাৰবিলাক দৰমহা 5000 দি নচলিব এজন teacher, headmaster, venture school, তাৰপৰা টিচিংটো চবেই এক সমান আছিল। এইটো কাৰণে ছাৰে ভাবি কিনি in the month of February 25, 2022, August House-তে যে বাজেট স্পীচতে ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ইয়াতে তাৰবিলাক দৰমহা কাৰণে financial sanction proposal হাউচত পাছ কৰাৰ পিছতে আমাৰ principal secretary, joint secretary, এইটো টকা হ'ল financial sanction proposal amount আছে 59 crores 51 lakhs 95,920. ইমান টকা only for আমাৰ deprived teachers of provincialized ME school হওক, high school হওক, even the college. আগতে কলেজ টিচাৰ্ছ নহয়, স্কুল, ME স্কুলৰ হেডমাষ্টৰ দৰমহা পায় only 5545. এতিয়া আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং হাউচত লোৱাৰ পিছত আমি কাউন্সিল পৰা এতিয়া পঠোৱাৰ পিছত আমাৰ চেংচন হৈছে তেওঁলোকৰ। They are going to get 12,150. Assistant teachers, they are going to get 4700. Right now, they are getting, they will get, going to get 10,000. এনেকা হৈ কিনি প্ৰাইমেৰী, আমাৰ ME school হওক, হাই স্কুল হওক, high school principal before they are getting only 7260. Now they are going to get 20,700. It's a good news for them. But it takes time, it needed. আমাৰ কাৰণে টাইম লাগিব, টেকনিকেলৰ কাৰণে, online payment salary ভৰাবৰ কাৰণে। আমাৰ ফাইনেন্সত তেতিয়া অলৰেডি এইকেইদিন মাজত আহি আছে। আমাৰ কলেজ প্ৰিন্সিপালবিলাক এতিয়া they will get 36,000. They are getting handsome salary now. Going to get handsome salary. Vice principal পাব 30,000. Assistant professor পাব 27,000. Even the grade 4 will going to get 8,000, whereas before they are getting only 3,000 something. See, these things এনেকা হয় কিনি আমাৰ social media তে কিছুমান কিছুমান নাজানা কাৰণে, কাৰণ কি হৈছে কেনেকা নাজানা কাৰণে media তে ওলাইছিলে। এইটো কাৰণে আমি ক্লেৰিফিকেশ্যন দিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council as a EM in charge, আপোনাৰ পৰা প্ৰেছ মিট।